ဒါတွေက ကျွန်တော်တို့ အခု ခင်ဗျားတို့ တီးနေတဲ့ music ရဲ့ ကျွန်တော်တို့ music basic ပေါ့နော်၊ အခု အရေးကြီးတဲ့ ကဏ္ဍဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ intro မပါဘဲနဲ့လည်း သီချင်းက ဆိုလို့မရဘူး။ ဒီချတီးရမှာဖြစ်တယ်နော်။ ဒါဆိုရင်တော့ အခုကနေစပြီးမှ တယောက်ပြီးတယောက်နော် တီးမယ်။ ဒီခန်းစာကို နည်းနည်းတီးရအောင်နော်။ Yamè nø ngà lv̀mboq mè íe. Kang íe. Haulian wa nø tø̄shì. Ngàní dvkù dèshì we nø tiqnøng dira e, tana rø, cv́mré gø dvgà màlé kènø, yàgø wa íe. Vmlat taq nø gvzà Gvray svng kaq owa wvnge. Yadø music ministry chilòng pvnglv́m koqkv́ng gvdè gǿngà mvngà gvzà owa wvnge. Vrá nø yadø video yaqlv́m o. Dang dang tø̀ng taq vjv̀n yv̀n zø̀ng nø idea zø̀ng we svra gvbà svng gvzà owa wvnge. Vbwalv́m wa wà nìnø yalòng music ministry nø ngà Yv̀nggùng yv́ng zùng lòng dvgaq mí M.Div Judea nìtà lòng dvgaq mí Gvrayí zì we yubà yùngchì ong íe. Wervt wenǿng taq gvzá cvgvt chø̀ng nø í yà ong. Akaq lung daq ngà ke vshø̀m nǿng wa nǿng tv́ngv́m mà ke lá nø chvkvt welòng svng yubà yùng kadø í ma wvng nø chvkvt gvzà Gvray svng kaq rvt yv̀ng. Wekvt gvlá tó dø welòng wa nìu dø shø̀n daq rvt nø yakaq mvjín nà kaq nì vtv́ng nø yadø yayv́ng kaq chø̀m rì ngá nø vkán rì ngá nø wa vdu ráì we íe. Nv̀mlat wàngò dvgvp nø gvzá yaqlv́m gvzà v̄le. Kv̀msùng gø shàìká ngá dvdvm bvngà nìnø kv̀msùng gø vbì mùnjv́n wa chiq shvlá taq kv̀msùng nø ngà taq chiq mùn gø màke íe. We wedø pv́ng vdu ráì kvt nø rvmnvng rì yv́ng gø júrøt dvzv́r we rvmnvng rì yv́ng gø rvguni røt shø̀nge. Inìgø angmaq dvdvm gø cìnbye daqke cìnbye daqke wa we wedø kadø dvdvm nø gø bvbø̀n. We tuq ba ngálv́m nìlv́m wedø Gvrayí svng tiq gø nvrø̀m nøt mvsvn vkoq daq nø wedø chitnǿng dvpvt gvlv́ng daq ngí vlu zǿngvp nø nvng wa nø wang kì yadø chø̀m gø ngá vdu waq we íe. Wang nø gø Gvray jejú íe. We yalòng pàwálv́m pungò ma kaq pàwálv́m yalòng nø yadø ministry svng wa vdu ráì ma wa lòng nø làngré yalòng taq nø mvnoqshìrì gø die, noqshìrì gø die, rá nø chvng gvlv̀ng wáshìrì gø die, v́m aq we vsvng ang pv̀npv̀n vléshì nø o v́m aq we vsvng rì gø gvzà die. Yarì nø í we yalòng music dìndán taq di ra dvgvp mí nvng maq svng kadø shǿn gø shvlae kadø yalòng yv̀ng maq gvzà kà taq o. Dvnø music kaq gv̀ng maq shònge. Nø music yalòng taq kèní ang maq pvlàcè chv́ng we bv̀nlì gø gvzà wa shvla we chòng íe. Evangeli wa nìgø azàng mungkà gø shǿn vdu yv́ng nø shø̀n we. Dvnø lvbán chuqni dvgvp nø yazàng dòng taq azàng mvkún gø shvngøt nò praise and worship rì gø wàì, nukbúcè gø wàìe. Vrá nø wezàng dòng taq mvkún rì shvngøt angmaq gudai møt dvzv́r rò nø angmaq í wedø mvkún rì gø shø̄ lò wedø wàìe. Júrøtshì we angdongcè o júrøtshì we gø wedø wàì we íe. Zv̀n dvtut we rì gø wa lúnlv́m gø wedø ni vl wàlv́m gø vl daqe. Vrá nø yalòng ministry nø yazàng tùng taq nø gvzá shvrà gø mvchǿng shvrà gvzá jvt lóng svng gvzá í lóng kvt nø wedø dvgá gaq o dvgá te we gø wedø ngálv́m shvrà rì gø wvnlv́m wedø dvdvshì we íe yadaq rvt gø gurø gø dvbvngshà. Music wawa wa mvdv̀m yadø keyboard rì piano rì wawa wa mvdv̀m dèyó rì drum rì bass rì lead rì pv́n rv̀m music yadø shvngøtlv́m gø í we chvkvt lò we tv́n tiqni taq nø yadø Gvray yubà yungzi òng nø yadø music zùng chilòng í daq dø wedø wàlv́m høqshaq Gvray nø yubà yungzi shaq íe. We nø tiqni nø tiqni chilòng nø chilòng nø nvng wa nø chut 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 wa bø̀n ká íe. Dvnø lv̀ngdø̀m nø music zùng lò wa í daq nø gvzá shvla dø yalòng yv́ng kèní làngré rì nø angmaq shø̀ngré dvgaq taq gø keyboard møt nø guitar møt nø wedø Gvray svng kaq shø̄ lò praise and worship rì shø̄ lò wedø í we svra gø gvzà yv́ng lúnshà yalòng music yv́ng dìndán yv́ng kèní wervt nø gvzà Gvray svng kaq gvzà owa wvnge. Zv̀n dvtut gø wedø ni júrøt dèbvngshà wa nø gvzà te kaq o làng kaq í Divine Music Center wa kaq wa ben rvcv́ngshaq pèlà íe. Vbè nø dèrvm íe. Ang lead mvdv́m we íe. Vbè nø kangdung kong íe. Drum mvdv́m rvt nø svng vma. Vbè nø Chamkong Joseph wa tø̄ we, vbè nø keyboard. Yabè nø Dawi wa tø̄ íe, yabè nø bass mvlv́m. Akaq wa byuzu byutang ò ká íe. Lvbán chuqni angmaq tadvgvp tadvgvp mí wa dø svng màcè. Dvjit tiq dvzv́r we, angmaq nokri gú dvzv́r we nø dø. Kvt nø gvzà pø̀n taq dø, byuzu byutang wa dø. Kayv́ng ínìgø, karvgaq bóy rvgaq stereo rvgaq angmaq pv̀n ó bóy, angmaq pv̀n rvgaq bóy svng í go dø. Nvnø Gvray dvpvt dvzaqshì we evangeli trik kri zin gaq gø dí dvzv́rlv́m wedø gøshaq. Í we chvt gaq lò ó yarì svng we svng mvhà we íe. Vbá gø gvzà Gvray svng gø shóngshì jú gø rvtshì nvnø jú rvt gø dvbvng we íe. Vbè la gønlv́m mvhà we gø. Shvngbe svng pà mø̀á. Azàng nø mvmvn yv̀ng mv́ng taq vl we Regina New Takung yv́ng e vl we svra gø pungshit nvng ó svra mø ní poq we ní we nøngmaqí yà ngì dø azà ngì nø gvzà làngré rì gø gvzà zí we í we shvrà nø gvzà mvshit we í dá rì. Vrá nø music zòng wa nìgø nv̀mlat wa mv́ngshì we í rvt nø vdø keyboard gø, keyboard gvzà gø vpǿ pv̀n í we cv̄nshìlv́m gvpcè í we pungwà chv̀ng wa v̄le. Guitar gø chø̀ngchv̀ng í cè wa v̄le. Vrè gø shì mvkø̀m we yv́ngshìe wervt nø vsvng nø gvzà di we í rvt nø pung vrv̀m kèní shvngø̀mré vrv̀m kèní làngré rì gø die dá ngí nø mvnoqshì we gø gvzà vbá dá rì wervt nø gvzà alòng music paqzí lòngí vsvng svng shvngøt sórí mungkà gø gvzà shǿn shvla we chitdang rè svng í nø alòng gvzà shvla we bv̀nlì wedø svra pungshín ní svng gø wá dvzá rò we yv́ngshì rvt nø gvt nøngmaq nì múng taq a rì we vnvm vchv̀ng rì dvgá kø̀ nì taq yv̀l nøng we vnvm vchv̀ng rì shvngbeí gø alòng dang ceng dø gvzà vjú røtnv́m ràe. Svra gǿ ní alòng bv̀nlì wàò we nø angní dvpvt mí gvray dvpvt vdè dvcì dvpvt wàò we í rvt nø nøngmaq shvngbeí nø mvdø̀ng mvdaq nø gvzà vjú røt dvbang. Nvbaq vní taq nø lún dv́ngte nøngmaqí wedø dvbvnga lú nì nìnø gvray bv̀nlì a mvtaq téwa vháng dø wá lún daqe. Wedv́ng í nø adø í we music zòng wa we nø nøngmaq Rvwàng í nø shìni kagǿ gø shì wá mvlú nì gø í we. Í we adø gvray svng í angí nì pv́ng dvzv́r nø svra pungshín ní wà bǿà we bv̀nlì taq nø nøngmaq shvngbe dvbvngshì nø tiqdø dvzaqshàì kvt ní nø nøngmaq dvcì rìí wàì we music zòng gvbà gø vl daq na íe. Wervt nø shvngbeí gvzà lún dv́ngte dvbangì nø nònggùn zí dvbangì kvt ní nø gvray dvgùng gø bung daqe, dvcì dvgùng gø gvzà èyv́là daqe. We mvtaq nø làngré rì gvzà svng gø nøngmaqí nø music alòng taq zí lòng ní gvzà gvray svng gø taq gø shǿn lún daqe wa rvt svng vlømshø̀ne. Wervt nø shvngbeí yà ngì nø shvngbeí vjú røt dvbvng lúnlv́m dvpvt rvt nø alòng video lòng gø adø lí mì we íe. Gvray mòngzø̀l we jejú gǿ nì gǿ rv̀m í lè vlún nøng. ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့်မို့ ဒီကနေ့မှာ ဒီမှာ ဆရာဖုန်ရှင်းနဲ့ ဆရာကတော်တို့ ကိုယ်တော်ရှင်သည် ရူပါရုံပေးထားသော အရာများကို သူတို့သည် အကောင်အထည်ဖော်လျက်ရှိပါ၏ ဖဘုရားသခင်။ သူတို့သည် လုပ်ငန်းများကို လုပ်ကိုင်သည့်အခါမှာ သေးငယ်သောနေရာကနှင့် အစပြုရပါ၏။ ဒီမှာရှိသော လူငယ်လေးယောက်အတွက် အထူးပင်လျှင် ဆုတောင်းပါ၏ ဖဘုရားသခင်။ ဒီလူငယ်များဆိုလို့ရှိရင် ဘဏ်တစ်ခုအနေအားဖြင့် ရပ်တည်ဖို့ရန်အတွက် ဖြစ်သောကြောင့် ကိုယ်တော်ရှင် ဖမြတ်စွာသော ဘုရားသခင် ဒီလူငယ်လေးယောက်စလုံးတို့ကို ကိုယ်တော်ရှင် ယေရှုနာမအားဖြင့် ကောင်းချီးပေးတယ်။ ဤဇနီးမောင်နှံတို့ကို ကိုယ်တော်ရှင်သည် ကောင်းချီးပေးတော်မူပါ။ သူတို့လုပ်ကိုင်လျက်ရှိသော လုပ်ငန်းများကို ကိုယ်တော်ရှင်သည် အံ့ဩဖွယ်ရာ ကြီးမားလာသောအခွင့်ကို တိုးတက်လာဖို့ရန်အတွက် ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ လက်တော်ထဲကို အပ်နှံတယ် ဖဘုရားသခင်။ ရှေ့နောက်တောင်မြောက် အားလုံးတို့မှာ အရပ်ရပ်နိုင်ငံတိုင်း အသီးသီးမှာပင်လျှင် သွားရောက်ပြီးတော့ သက်သေခံနိုင်သော အဆင့်ထိတိုင်အောင် ကိုယ်တော်ရှင်သည် ဤသင်တန်းကျောင်းကို ကိုယ်တော်ရှင် ကောင်းချီးပေးတော်မူပါ ဖဘုရားသခင်။ ဇနီးမောင်နှံကိုလည်း ကိုယ်တော်ရှင် လက်တော်ထဲကို အပ်နှံတယ်။ ကိုယ်တော်ရှင်သည် ဆက်လက်၍ အသုံးပြု၍ ကြီးမားသော ကျယ်ပြန့်သော အောင်မြင်သော သင်တန်းကျောင်း ဖြစ်စေတော်မူပါ။ ကိုယ်တော်ရှင်ရဲ့ ဘုန်းတော်ကို ထင်ရှားစေနိုင်သော သင်တန်းကျောင်း ဖြစ်စေတော်မူပါ ဖဘုရားသခင်။ ယေရှုဘုရားရှင်ရဲ့ နာမကို အမှီပြုခြင်းအားဖြင့် ရိုသေစွာဖြင့် ဆက်ကပ်ဆုတောင်း အပ်နှံကြပါသည် ဖမြတ်စွာသော ဘုရားသခင်။ အာမင်။